Kerana kita tidak boleh lagi berkata tidak atau tunggu dulu, sebab kita sudah pun cukup segala-galanya. Ada kemampuan dan ada kuasa untuk melaksanakannya. Kalau kita masih juga berkata tidak atau tunggu dulu, ini adalah tidak kena. Siapakah kita di hadapan Allah untuk berkata tidak atau tunggu dulu, sedang undang-undang ini bukanlah baru digubal, tetapi telah termaktub di dalam Al-Quran dan Al-Hadis semenjak dari 1400 tahun lebih lagi. Di manakah kita dengan Al-Quran dan Al-Hadis? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humuz zalimun. Saudara-saudara yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di Asia Tenggara ini pejuang-pejuang Islam tidak pernah dapat dan tidak pernah memiliki pemimpin yang mau mendolarkan hukum jenayah Islami. Sehingga dalam sejarah perjuangan Islam yang begitu panjang, kita melihat berbagai peristiwa yang menyedihkan. Contohnya, PAS di Malaysia sejak awal menegakkan perjuangannya telah memperjuangkan hukum-hukum Islam, tapi ada di antara mereka yang terbunuh mati, ada di antara mereka yang terkorban, dan ada di antara mereka yang dipenjarakan. Itu membuktikan bahwasanya negara tidak mau melaksanakan undang-undang Islam. Yang lebih dahsyat lagi ialah di Indonesia, negara besar yang dinamakan Nusantara, negara telah menentang gerakan Islam yang dipimpin oleh pemimpin Darul Islam seperti Tengku Daud Baraih di Aceh, Qahar Muzakkar di Sulawesi, dan kumpulan-kumpulan yang lain di Kalimantan dan di Jawa Barat. Pemimpin-pemimpinnya terbunuh mati karena mereka berjuang ingin menegakkan hukum jenayah dalam Islam, terpaksa berhadapan dengan Tentera Nasional Indonesia. Sejarah telah membuktikan bahwasanya mereka berhadapan dengan kuasa yang mempunyai senjata, dan akhirnya cita-cita perjuangan Islam terkorban begitu saja. Hanya Islam yang ada ialah dalam bentuk ibadah, muamalah, munakahah, tapi tidak sampai dapat menegakkan hukum jenayah dalam Islam. Di selatan Thai lebih-lebih lagi, suara Islam hanya muncul dalam bacaan Quran di masjid-masjid dan tidak mampu untuk menegakkan Islam secara keseluruhan, secara kafah. Dan sampai hari ini pejuang-pejuang Islam masih dibantai habis-habisan. Tapi pada hari ini kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah telah memberi kepada kita seorang sultan yang sangat mulia, dan saya mengatakan sultan yang bertakwa, yaitu Sultan Brunei Darussalam, Sultan Hassanul Bolkiah, yang telah berkata dalam ucapannya, yang menitahkan bahwasanya siapalah kita di hadapan Allah untuk mengatakan tidak atau tunggu dulu untuk melaksanakan hukum syariat. Sultan Brunei bertitah mengatakan, beta amat terpanggil untuk melaksanakan undang-undang syariah, dan beta telah menyebut ini dalam mesyuarat Majelis Agama Islam pada tahun 1996 dan juga pada 13 hari bulan Mac 2011. Maka hal ini hendaklah diambil perhatian berat oleh semua pihak. Penyataan Sultan Brunei ini adalah satu penyataan yang luar biasa buat abad ini, dan ini
terbit daripada pemimpin negara, walaupun negaranya kecil. Beliau berkata, walaupun negara ini kecil, tapi negara ini akan jadi baldatun thayyibah wa rabbun ghafur apabila kita dapat melaksanakan hukum syariat sepenuhnya, iaitu hukum jenayah dalam Islam. Saya yang telah memperjuangkan Islam sekian lama bersama dengan jamaah Darul Arqam telah mendapat sahabat baru, yaitu Sultan Brunei, yang mengisytiharkan secara terbuka untuk melaksanakan undang-undang jenayah. Dan saya yakin seluruh pejuang Islam di Asia Tenggara, baik di Indonesia, baik di Malaysia, di Selatan Thai, di Singapura dan lain-lain negeri, telah merasa gembira dengan ucapan Tuanku Sultan ini. Dan kami mendoa sepanjang waktu supaya umur Sultan dipanjangkan dan cita-cita Sultan ini terkabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan saya menyeru kepada sultan-sultan lain di Malaysia dan juga sultan-sultan atau keturunan-keturunan sultan yang masih ada di Indonesia untuk bangun secara berani memperjuangkan cita-cita untuk menegakkan syariat Islam, terutama hukum jenayah dalam Islam, seperti yang dilakukan oleh Sultan Brunei. Saya ulangi, saya telah dapat sahabat baru, dan inilah yang saya perjuangkan sekian lama, sehingga pemimpin Darul Arqam telah dipenjarakan ISA selama 10 tahun, dan saya sendiri masih menghadapi cita-cita ini dan masih merangkak untuk menuju ke arah cita-cita ini. Kalau sekiranya diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kami ingin menyumbang tenaga juga untuk bersama-sama tertegaknya undang-undang jenayah, bukan saja di Brunei dan sebenarnya di seluruh Asia Tenggara. Dan saya menyeru kepada semua pemimpin politik, gubernur-gubernur, menteri-menteri besar untuk seluruh negara Asia Tenggara, supaya secara berani untuk berucap seperti Sultan Brunei berucap. Apalah salahnya kita untuk mengatakan, mari menegakkan hukum jenayah dalam Islam, sedangkan kuasa telah ada di tangan, seperti kata Sultan Brunei. Kita melaksanakan ini kerana kita telah ada kuasa di tangan. Di waktu berkuasalah kita harus berani menegakkan hukum syariah, bukan nanti terjadi seperti beberapa orang menteri besar setelah hilang kuasa baru ingin ikut jamaah tabligh untuk berdakwah dari pintu rumah ke pintu rumah yang lain untuk khuruj. Itu sudah tidak punya arti apa-apa lagi, melainkan hanya untuk menghabis umur tua. Tabik hormat dan salam hormat untuk Sultan Brunei, karena di waktu berkuasa berani menegakkan hukum Allah Subhanahu wa taala. Tuanku Sultan yang mulia, kami mengharap Tuanku dapat memperluaskan daerah-daerah pengaruh Tuanku untuk mengajak sultan-sultan yang lain supaya berani untuk menegakkan hukum Allah Subhanahu wa taala. Rakyat sudah gelisah, negara sudah jadi cemas melihat keburukan yang berlaku di tengah masyarakat. Rakyat tahu bahwasanya hukum Allah, hukum Islam sajalah yang menjamin keselamatan. Maka apa yang menjadi tindakan Sultan Brunei adalah dapat jaminan Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, kami seluruh para pejuang Islam di seluruh Asia Tenggara memberi sokongan penuh kepada Sultan Brunei. Dan Tuanku, silakan maju ke hadapan, bawa bendera kalimah la ilaha illallah ini, dan kami akan membela bersama-sama. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.